Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Selamat sore menjelang buka puasa. Kita akan memulai pengajian bulan Ramadan ini dengan salah satu kitab hadis, kumpulan hadis yang sangat populer di kalangan pesantren, yaitu Arba'in Nawawi. 40 hadis yang dikumpulkan oleh Imam Nawawi, hadis-hadis yang terpilih, dan semua hadisnya adalah sahih. Sebelumnya kita kirim Fatihah dulu untuk guru kita, juga untuk musannif atau pengarang ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah wa ala alihi. Ya kan Hadrati Nawawi Al-Fatihah. Ya kan Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan membaca sebelum kita masuk ke pembahasan soal hadis. Kita ke pendahuluan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah sekabian puji iku lillahi. Tetep kadue Gusti Allah Rabbil alamina kang mengirani wong alam kabeh. Sekabehane puji, segala puji bagi Allah yang menguasai alam semesta. Qayyumis samawati wal aradin, kang jumenengi ing dalem piro-piro langit wal aradina lan piro-piro bumi. Jadi yang menguasai, yang bertahta, atau yang menguasai, intinya yang menguasai langit dan bumi. Mudabbiril khalaik, piro-piro kang ngatur piro-piro makhluk, kang ngatur, yang mengatur. Ajma'ina haleh sekabihan. Ba'ithir rasuli, tur kang ngutus rasul. Sholawatuhu wassalamuhu alaihi. Sholawatuhu tawi piro-piro tambahi rahmat sapa Allah, wassalamuhu lan tambahi keselamatan sapa Allah alaihim ing atase rasul. Ilal mukallafina, maring piro-piro wong mukallaf. Tujuannya apa? Tujuan mengutus ba'ithir rasul sholawatuhu wassalamuhu alaihim, yaitu lihidayati, untuk memberikan petunjuk. Krono arae nuduhaken mukallafin wa bayani syara'i'id-din, lan jelasaken piro-piro syariat agama. Jelasaken bidala ili kelawan piro-piro dalil atqul al-qat'iyati kang pasti, wa wadihatil baruhin, lan piro-piro pertelane piro-piro dalil burhan. Jadi Allah yang telah mengutus para rasul kepada umat manusia, tujuannya adalah untuk memberikan petunjuk, hidayah, wa bayani syara'iddin, dan menjelaskan syariat agama, syariat Islam, mengajarkan beberapa aturan yang ada di dalam agama. Bil dalailil qat'iyat, menjelaskannya dengan apa? Dengan dalil-dalil yang qat'i, yang pasti. Wa wadihatil barohin, dengan dalil-dalil burhan. Dalil burhan itu dalil demonstratif, dengan akliyah, dengan dalil nakli dan dalil akli.
Kelima, ahmaduhu ala jami'i ni'ami. Ahmaduhu muji sapa ingsun hu ing Allah ala jami'i ni'amihi ngatas kabehane pira-pira nikmat Allah. Wa as'aluhu lan nyuwun sapa ingsun hu Allah al mazida ing tambah min fadlihi saking keutamaan Allah wa karomihi lan lomane Allah. Saya memuji, kata Kiai Muzonif, pada Allah atas segala nikmat yang diberikan. Wa as'aluhu al-mazid min fadlihi wa karomihi, dan saya meminta, kata Kiai Muzonif, agar menambah fadilah dan karomahnya. Fadilah itu pemberian, pemberian nikmat yang tanpa diminta oleh kita tetapi Allah berikan kepada kita. Itu fadilah. Wa asyhadu an la ilaha illallah al-wahidu al-qahhar al-karimu al-ghaffar. Wa asyhadu lan nakseni supaya ingsun an ingstune kelakuan la ilaha ronana pangeran iku maujud illallah ang Gusti Allah. Al-wahidu kang siji, al-qahharu kang maksa, maha memaksa, al-karimu kang mulia, al-ghaffaru tur kang akeh ngapurane. Jadi maha pengampun. Jadi Allah, tidak ada Tuhan selain Allah. Al-wahid yang tunggal, satu. Al-qahhar maha memaksa, Al-karim yang mulia, dan Al-ghaffar yang maha pengampun. Wa asyhadu lan nakseni sapa ingsun anna sayyidana ing temen sedune Gusti kita rupane Muhammad iku abduhu hambai Gusti Allah, wa rasuluhu lan pira-pira utusane Allah, wa habibuhu lan kekasih Allah, wa khaliluhu ya ai habibuhu. Afdalul makhlukin pira-pira kang mulia-mulyane makhluk, al mukarram kang den mulyakaken bil Qur'anil Aziz, al mu'jizah kang den paringi mukjizat, al mustamirrah kang tetep ala ta'aqubis sinin ing atase wolak-waline taun. Dan kita juga bersaksi, saya juga bersaksi, kata Kiai Musonif, bahwa Kanjeng Nabi Muhammad itu abduhu wa rasuluh, hamba Allah, utusannya Allah, habibuhu kekasih Allah, khaliluhu juga kekasih, dan afdalul makhlukin, makhluk yang paling mulia, al mukarram bil Quran, yang dimuliakan dengan Quran, al aziz, al mu'jizu, al mu'jizatu, al mustamiratu, yang diberikan mukjizat sepanjang tahun. Wa bis sunani lan piro-piro sunnah al mustaniratu kang madangi lil mustarsyidin maring piro-piro wong kang amrih dituduh. Jadi ada sunnah-sunnah Nabi yang memberikan penerangan bagi orang-orang yang meminta petunjuk, al maksus kang den khususaken bijawami'il kalim, ini piro-piro kumpulan kalam, wa samahatiddin lan gampangnya agama. Sholawatullahi wassalamuhu alaihi wa ala sa'irin nabiyyin wal mursalin wa ali kullin wa sa'ir sholih. Sholawatullahi utawi piro-piro tambahi rahmat Allah, wassalamu la tambahi keselamatan Allah, alaihi iku tetep mugi ing atas Kanjeng Nabi, wa ala sa'irin nabiyyin lan sekiranya piro-piro nabi wal mursalin lan piro-piro utusan, wa ali kullin lan piro-piro keluargane saben-saben sija anbiya wal mursalin wa sa'ir sholihin lan piro-piro. Amma ba'du ing dalam sakwise maca bismillah sholawat lan salam. Faqad rawaina teman-teman ngriwayataken sopo ngriwayatan ing kita rawaina ngriwayataken sopo ingsun. Faqad rawaina an Ali ibni Abi Thalib, saking Ali ibni Abi Thalib, wa Abdullah ibni Mas'ud, wa Mu'adz ibni Jabal, wa Abi Darda, wa ibni Umar, wa ibni Abbas,
wa Anas bin Malik wa Abi Hurairah wa Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhum min turukin katsiratin saking piro-piro dalan kang akeh diriwayatin mutanawiatin lan saking piro-piro riwayat mutanawiatin piro-piro kang macem-macem. Jadi saya meriwayatkan dari Ali bin Abi Thalib seterusnya dengan sanad yang bermacam-macam dan jalan atau riwayat yang berbeda-beda, bahwasanya anna Rasulullah SAW sesungguhnya setune Rasulullah SAW iku qala dawuh sapa kanjeng Nabi dawuh mengkene man hafidha ala ummati arba'ina hadisan min amri diniha ba'athallahu yaumal qiyamah bi zumratil fuqaha'i wal ulama. Man utawa sapane wong iku hafidhu apal sapa wong apal ala ummati ing atas umat ingsun apal alba'ina ing 40 apane hadisan hadise min amri diniha saking perkara agamane umat ba'athahu mongko ngutus hu ing man sapa Allah Gusti Allah yaumal kiamati ing dalam dina kiamat ngutus fi zumratil fuqaha ing dalam golongane pira-pira wong ahli fikih wal ulama ilan golongane. Jadi ada satu hadis yang ini dijadikan sebagai pijakan bagi Imam Nawawi untuk mengumpulkan. Yang bunyi hadis itu adalah barang siapa man hafidhu ala ummati arba'ina hadisan min amri dinha fa'atallahu yaumal qiyamah fi zumratil ulama wal fi zumratil awal. Barang siapa yang hafal 40 hadis yang hadis tersebut berisi tentang urusan agama, yang berisi tentang perkara agama, maka Allah akan mengutus atau menjadikan orang yang hafal tadi itu dimasukkan ke dalam golongannya para ulama dan orang-orang yang. Jadi harapannya Imam Nawawi mengumpulkan hadis ini untuk dihafal. Dihafal, dan hadis ini memang hadis yang terpilih. Dipilih yang berisi tentang nasihat-nasihat keagamaan. Hadis-hadis penting lah, intinya hadis-hadis penting tentang bicara soal keagamaan. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam siji riwayat, tetapi apa dari riwayat lain dikatakan ba'athahullahu faqihan aliman. Ba'athahu mongko ngutus ing man sapa Allah Gusti Allah ngutus faqihan aliman ing wong kang faqih, wong kang alim, iki aliman. Jadi kalau dia hafal 40 hadis agama, maka dia akan menjadi seorang yang faqih, yang ahli fikih sekaligus orang ulama. Ada riwayatnya begitu, jadi bukan ba'athallahu min zumratil fuqaha wal alim, tapi ba'athahu faqiha ba'athallahu faqihan aliman. Wa fi riwayatin lagi kita tetep dalam riwayat siji Abi Darda, wa fi riwayati Abi Darda lan iku ing dalam riwayat Abi Darda wa kuntu lahu yaumal qiyamati syafi'an wa syahidan. Jadi ada tambahannya wa kuntulan ana sapa ingsun lahu mariman yaumal qiyamati iku syafi'an wong kang nyafati wa syahidan turkan wong lek. Jadi kalau dia hafal 40 hadis yang berisi tentang urusan agama, maka Kanjeng Nabi sendiri menjamin dia akan memberikan syafaat kepada orang pada hari itu. Ini menurut tambahan dari riwayatnya Abi Darda. Wa fi riwayat Ibnu Mas'ud lan ikut tetap ing dalam riwayat Ibnu Mas'ud wa qila lahu udkhul. Wa qila lan ucapkeun lahu maring man udkhul manjingan sapa sira min ayyi abwabil jannah saking endindine lawang surga syikta karep sira. Jadi ada tambahan lagi. Tambahannya menurut riwayat Ibnu Mas'ud, nanti orang tersebut akan ditawari, silahkan Anda masuk ke pintu mana saja, pintu surga yang mana saja.
Jadi kalau dikumpulkan sesungguhnya wa fi riwayatan lan iku ing dalam riwayat maning Ibnu Umar kutiba fi zumratil ulama wa khusyira fi zumratis syuhada. Jadi menurut riwayatnya Ibnu Umar tambahkan kutiba dan tulis fi zumratil ulama ing dalam golongan ulama wa khusyira lan den giring fi zumratis syuhada ing dalam golongane pira-pira wong syahid syuhada. Jadi riwayat yang banyak ini menunjukkan bahwa ada keistimewaan yang banyak yang akan dimiliki oleh mereka yang menghafal 40 hadis yang berisi tentang. Makanya Arba'in Nawawi ini dianjurkan untuk dihafal. Kalau misalnya ingin mendapatkan syafaatnya, ingin dikumpulkan bersama golongan para ulama, syuhada dan fuqaha. Kalau ingin mendapatkan pintu surga tanpa hisab, karena ada banyak mazhab. Wattafaqo lan sepakat sopo al khufat piro-piro wong kang apal hadis ala annahu temen satuna hadis iku hadisun doif, hadis doif. Wa in kasturat senajan akeh opo turuku piro-piro dalan. Tetapi menurut para penghafal hadis yang tadi itu hadis doif, meskipun riwayatnya banyak. Waqad sonnafalan teman-teman ngarang sapa ulama radhiyallahu taala anhum fi hadzal bab ma ing perkara la yuhsa kang ora den itung minal musannafati saking pira-pira karangan. Fa awwalu ma alimtuhu sannafa fihi Abdullah ibnul Mubarak tsumma Muhammad bin Aslam At-Tusi Al-Alib Al-Rabbani tsumma Hasan bin Sufyan An-Nasri wa Abu Bakar Al-Ajri wa Abu Bakar Muhammad bin Ibrahim Al-Asbahani wa Daruqutni wal Hakim wa Abu Nu'aim wa Abu Abdurrahman dan seterusnya. Jadi keterangan ini sesungguhnya sudah banyak yang menjelaskan. Yang pertama kali mengarang yang menjelaskan soal ini adalah Abdullah bin Mubarak, kemudian Muhammad bin Aslam At-Tusi, terus Hasan bin Sufyan An-Nasai, Abu Bakar Al-Ajri atau Abu Bakar Muhammad bin Ibrahim Al-Isbani dan lainnya. Kemudian waqad istakhartu Allah fi jam'i arba'ina hadisan iktidaan biha ulai a'imah al-a'lam wa hufazil Islam. Kata Kiai Imam Nawawi waqad istakhartu lan amrih istikharah milih sapa ingsun Allah ing Gusti Allah fi jam'i arba'ina ing dalam ngumpulaken 40 apane hadisan-hadis iktidaan krono manut biha ulai a'imah kelawan mengkon kelawan iku-iku ulama al-a'lami piro-piro kang alim wa hufazil Islam dan piro-piro kang apal al-aslami. Jadi sebelum Imam Nawawi mengumpulkan hadis ini, dia melakukan istikharah yang tujuannya agar diberikan kebaikan oleh Allah. Tujuan iktidaan bihaula'il a'immah dan mengikuti manut, mengikuti pada para ulama yang alim, yang hafal. Wa qad ittafaqalan teman-teman sepakat sapa ulama ala jawazil amal ing atase wenange amal bil hadis dhaif kelawan hadis dhaif fi fadhail amal ing dalem pira-pira perkara atau fi fadhail amal ing dalem pira-pira amal kang utama. Jadi untuk kepentingan amaliyah
kepentingan ibadah, bukan ibadah ya, untuk kepentingan eh, eh, amaliyah itu boleh mengamalkan hadis dhaif. Fadhailil a'mal. Jadi untuk menjelaskan soal keutamaannya amal perbuatan misalnya, itu boleh mengamalkan hadis, boleh menggunakan keterangan dari hadis. Wa ma'aha dalam serta mungkin qad ittafaqal ulama, karena itu falaisa mongkoranana opo itimadi cecekelan ingsun ala hadal hadis ing atas hadis. Bal ala qouli sallallahu alaihi wasallam fil ahadits as-sahihah liyuballigha asyahid minkum al-ghaib. Wa qaulu sallallahu alaihi wasallam nassarallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha thumma minal ulama min jamil min jamil min man jama'a al-arba'ina fi usuluddin wa ba'duhum fil furu' wa ba'duhum fil jihad wa ba'duhum fil sudi wa ba'duhum fil adab wa ba'duhum fil kutubi wa kulluha maqasidun sholihatun radhiyallahu ta'ala an qasidina. Wa qad ra'aitu jam'a arba'ina ahammu min hadza kulli wa hiya arba'una hadisan mustamilatan ala jam'in. Wa kullu hadits minha qaidatun azimatun. Karena itu Imam Nawawi dalam mengumpulkan hadis ini berpegang bukan kepada hadis yang sahih. Meskipun boleh, sebagian ulama ada yang mengatakan fi fadhil amal boleh. Bal ala qouli sallallahu alaihi wasallam fil ahadits as-sahihah. Tetapi yang dipakai oleh Imam Nawawi adalah hadis-hadis yang sahih, bukan hadis-hadis yang dhaif, meskipun boleh ya. Agar apa tujuannya? Supaya artinya supaya tidak kontroversi lah, kira-kira begitu. Supaya tidak kontroversi, jadi yang dikumpulkan adalah hadis-hadis yang di dalamnya mengandung beberapa keterangan fi usuluddin, tentang tauhid, usuluddin, dasar-dasar agama. Kemudian ada yang berbicara tentang jihad, tentang zuhud, tentang adab, tentang ya macam-macam. Isinya, isi dari 40 hadis, tema-temanya. Wa qad wasafahu al ulama bi anna midarul Islam alaihi au nisful Islam au sulusahu au nahwi dzalik. Au huwa nisful Islam au sulusahu au nahwi dzalik. Jadi wa qad wasafahu al ulama, qad wasafahu teman-teman nyifati sapa ulama hu ing arba'in hadis. Sapa lebih anna midarul Islam teman tersatuhune gon ubengan Islam alaihi au huwa nisful Islam au sulusahu au nahwi dzalik. Semua itu. Jadi tema-tema ini adalah tema-tema yang dijelaskan di dalam hadis-hadis ini itu, ini bagian dari isi kandungan di dalam Islam. Jadi tema-tema itu ya seputar keislaman lah, mengandung separuh dari Islam atau sepertiga dari Islam. Summal tazim fi hadal arba'in antakuna sahihatan wa mu'azzamuha fi sahihil Bukhari wa Muslim wa dzkurha maktufatan asanid yusahila hifdhahu wa ya'umal intifa' biha insyaallah. Kemudian hafalkanlah 40 itu. Tumal tazim, peganglah ke 40 hadis itu, karena semuanya adalah sahih, bahkan sahih Muslim dan Bukhari.
Dan sebagian sanadnya itu dibuang supaya liyusahhila hifdhoha, supaya gampang dihafal dan bisa dimanfaatkan. Wa ya'umma lintifa biha insyaallah taala. Sudah, itu sajalah. Tumatsba'uha bibabin fi dhabbin khafi al-fadhi wa yanbaghi likurrahibin fil akhirah ay ya'rifa hadil ahadis lima istamalat alaihi minal muhimmat wahtawat alaihi minat tanbih ala jami' ta'at wa dzalika dhahirun liman tadabbarahu ala Allahu i'timadu wa ilahi tafwidi wastinadi walahul hamdu wa ni'mah wa bihi. Sekian, nanti besok kita langsung ke pembahasan. Sekian, maaf.